Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee kɔn ruacdan pal piny kɛ ruacdan banɛ liŋ, ɛ ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ni wä ci thaal luɔk kiɛ gɛŋni kiɛ ni kɛ ni cikɛ nyieny. Rɛy wec kä South Sudan ci ram kɛl cɛ li̱w rɛydiɛn kɛ ni cop kɛ da̱ŋ dhieec te tekɛ buɔt dit. Ɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kulɛ kuɛn kɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan tuɔɔk kɛ jɛ tuɔɔk gɛ di kiɛ ŋum cɔr ɛ la̱a̱t in wi̱ni banɛ jɛ guic kɛl. Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ram kɛl cɛ li̱w kɛ nɛy dhieec ti tekɛ buɔt. Ɛ tëëkɛ mi cɔl ɛ la̱a̱t kɛn pa̱nydiɛn kɛn gɛŋni kiɛ thaal luɔk ɛ tɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cikɛ rom kɛ jɛ. Ɛ kän kɔn wä rɛy ruac ɛmɛ dee jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath kɔ̱kiɛn kä ji̱n bä ku subscribe kä Nuer Online TV kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nööŋ kä kɛ thok nɛy ti nath bi kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱thdan pay kɛ la̱r rɛc. Ɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ cu kuɛn kɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ ca ram kɛl ca jɛ näk, ɛ kɛ nɛy dhieec ti tekɛ buɔt. Ko̱r thaal luɔk kiɛ, ɛ nɛy la gɛŋni, ɛ kiɛ cuɛr kɔn la nyieeny kä rɔ̱diɛn. Gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö ci thaal luɔk kiɛ gɛŋni, ɛ cikɛ rom, ɛ kiɛ cikɛ nyieny. Ɛ kä rɔ̱diɛn rɛy wec kä Torit kä Equatoria, ɛ ca ram kɛl ca jɛ näk ɛ kɛn, ɛ kamdiɛn kɛn nɛy da̱ŋ dhieec ti tekɛ buɔt ti di̱t ɛlɔ̱ŋ ti ca lat kä rɛy ko̱r ɛmɔ bä. Te police kɛl thi̱n, police ɛmɔ cɛ buɔt cɛ jɛ jek bä gua̱thdan rɛy jɛ naath thi̱n. Ɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛ kä mɛn tɛɛr gɛŋni jɛ kua̱c kɛ jɛ duŋni ɔ diɛɛk ɔ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ra duŋ nyal, ɛ kiɛ jɛn bä, ɛ dee ra duŋ, ɛ yio̱o̱n ti ca diɛn kiɛ, ɛ duŋ kɔaŋ kiɛ duŋ tap kä bä. Ɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci riɛk ɛmɔ cɔl la̱t kɛ jɛ. Ɛ nɛmɛ kuɔl wä kɛn i̱ diaal kɔn tin la ruany la ka liŋkä. Ɛn ɣöö kɛn gɛŋni, ɛ kɛ naath, ɛ ti dee ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ lät ɛ jek kɔn lät kɛn kɛ. Ɛ duŋdɛ ko ci kumɛ cɛ diɛɛr kɛ kɛ, ɛ ko math kɛn taap kä pa̱nykɛn bä, ɛ mɛc kɛ naath bä kä ca kɛ bi kumɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛ nɔmɔ bä jakä kɛ ko bi kä riɛn nä kamnikɛn kä rɔ̱diɛn. Ko kɛn wä kɛ nyieny gua̱a̱p pa̱a̱t ikɛ cu buɔ̱n ɛmɔ kɛn ɛ buɔ̱n diɛn cuk cu rom kä jɛn gua̱thdan yieth kä rɔ̱diɛn thi̱n. Kɛn wa nyieny kɛn kɛ yamani ɛ lo̱n näk kɛn rɔ̱diɛn näk ɛ näk ɛ näk cua ram kɛ cua yɛ näk ni gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛn ɛ da̱ŋ dhieec ti te rɛy duël wal ɛn tämɛ kɛ jɛn, ɛ police officer ɛn da̱a̱n ci buɔt ɛmɔ ciɛ jɛ gua̱thdan ɛn rɛy jɛ kä thi̱n. Ɛ nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n yɛ liŋ ɛn lɛr ɛmɛ, ɛ kɛ min cɔl ɛ la̱t kɛ kui̱ gɛŋni kiɛ thaal luɔk rɛy wec kä South Sudan. Bia tekɛ mal. Bye bye.